Abasebenzi benkonzo yonyango engxamisekileyo bebeqhuba umsebenzi wabo njengesiqhelo ngethuba bedibana neqela lamadoda axhobileyo elibaphangwe elibakhombe ngompu kwikliniki yakwaZakhele eGqeberha. Ababenzi bobubi abakabanjwa, kungoku nje amapolisa asaphanda ngesi sehlo. EMS personnel who were in a marked ambulance were leaving the premises of the KwaZakhele clinic in Besebe Street. 6 armed men pulled the driver out of the vehicle. The driver and his passenger, a co-worker, were robbed of their cell phones and personal belongings. The suspects also attempted to drive off with the vehicle but abandoned it and fled on foot. Police in New Brighton detectives are investigating a case of attempted hijacking. Isebe lezempilo livakalise ukuxhalaba kwaye lisigxeka kabukhali esi senzo. Isebe likwahlaba ikhwelo kuluntu ukuba lusebenzisane nabezomthetho ukuqinisekisa ukhuseleko lwabasebenzi bezempilo. Sixhalabe kakhulu iziganeko ezithe gqolo kuhlaselwa amagosa enkonzo zikaxakeka kummandla waseGqeberha. Singaqinisekisa into okokuba the kwakuhlaselwa beluqhutywa zizigilamkhuba ezithandathu. Sicela abantu baseGqeberha basebenzisane namapolisa ukuqinisekisa uba le nto ifikelela esiphelweni kuba ibeka ubomi bomntu wonke waseGqeberha, akumbi aba bafuna iinkonzo zikaxakeka ubomi babo buyakuhlala busesichengeni. Nangona ababasebenzi bengonzakelanga, sibothusile esi sehlo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Kuphangwa.